Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante etāni imāni mayaṃ bhante bhattāni piṇḍikabhattāni saparivārāni ittha ānetvā bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni etāni piṇḍikabhattāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpitu ādīnañca ñātakānaṃ sabbasattānaṃ มีทางย่างดิ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຂ້າແດ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ຂ້າແດ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ຂ້າພະເຈົ້າທັງຫຼາຍ ຂໍຖວາຍ ຂໍຖວາຍ ພັດຕາຫານ ພັດຕາຫານ ແລະບໍລິວານ ແລະບໍລິວານ ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານັ້ນ ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານັ້ນ ແດ່ພະສົງ ແດ່ພະສົງ ຂໍພະສົງຈົ່ງຮັບ ຂໍພະສົງຈົ່ງຮັບ ພັດຕາຫານ ຊຶ່ງພັດຕາຫານ ບິນທະບາດທານ ບິນທະບາດທານ ແລະບໍລິວານ ແລະບໍລິວານ ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ເພື່ອປະໂຫຍດ ເພື່ອປະໂຫຍດ ແລະຄວາມສຸກ ແລະຄວາມສຸກ ແກ່ຂ້າພະເຈົ້າທັງຫຼາຍ ແກ່ຂ້າພະເຈົ້າທັງຫຼາຍ ໃນປັດຈຸບັນຊາດນີ້ ໃນປັດຈຸບັນຊາດນີ້ ອີກປະການໜຶ່ງ ອີກປະການໜຶ່ງ ຂໍອຸທິດສ່ວນກຸສົນ ຂໍອຸທິດສ່ວນກຸສົນ ແດ່ບຸລະພະຊົນ ແດ່ບຸລະພະຊົນ ພະຊົນ ບັນພະຊົນ ບັນພະບຸລຸດ ບັນພະບຸລຸດ ມານດາບິດາ ມານດາບິດາ ແລະຍາດທັງຫຼາຍ ແລະຍາດທັງຫຼາຍ ສັບພະສັດທັງຫຼາຍ ສັບພະສັດທັງຫຼາຍ ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ເຈົ້າທີ່ເຈົ້າທານ ເຈົ້າທີ່ເຈົ້າທານ ເຈົ້າບ້ານເຈົ້າເຮືອນ ເຈົ້າບ້ານເຈົ້າເຮືອນ ພູມະເທວະດາ ພູມະເທວະດາ ເກຫະເທວະດາ ເກຫະເທວະດາ ລຸກຂາເທວະດາ ລຸກຂາເທວະດາ ມະເຫສັກຂາເທວະດາ ມະເຫສັກຂາເທວະດາ ຈົ່ງໄດ້ອະນຸໂມທະນາ ຈົ່ງໄດ້ອະນຸໂມທະນາ ສາທຸການ ສາທຸການ ຮັບສ່ວນກຸສົນ ຮັບສ່ວນກຸສົນ ຜົນບຸນອັນເປັນທິບ ຜົນບຸນອັນເປັນທິບ ຂອງຕົນ ໃນພວກຂອງຕົນ ທຸກພະອົງ ທຸກພະອົງ ທຸກຄົນ ທຸກຄົນ ທຸກຕົນ ທຸກຕົນ ທຸກຕົວສັດ ທຸກຕົວສັດ ຂໍຂ້າເທີ້ນ ຂໍຂ້າເທີ້ນ ສາທຸ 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 Vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca Yena bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Sabbe sattā averā hontu, sabbe sattā abyāpajjhā hontu, sabbe sattā anīghā hontu, sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Sukhī sukhī. Yena iminā puññakammena upajjhāyā guruuttamā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva tanupaddavasedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ rakkhantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ santikaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā